Hai. Selamat malam sereta meri selamat Hari Gawai Dayak 2021 ngagai semua bala kita. Ngelaluka penatai iya ti dipebasa Datuk Doktor Penguang Anak Manggil, Penolong Menteri Local Government Menua Sarawak sereta mega nyadi kaban Kunsil Nengeri N76 Marudi. Pia mega ngelaluka penatai Ketua Pemuda PDP Pampang N76 Marudi yang berusaha Encik KC Andy Anak Ujang, bala tuai raban bansa enggau semua bala kitai ke benung meda live Facebook Pekit Kumang Gawai Dayak 2021 berebutka Piala Yang Berhormat Datuk Doktor Penguang Manggil. Nyadi dikena kitai ngepunka pengawa tu bala peninga, aku Desmond Surai tauka DS baka paku sulur gelung, baka tubu sulur rebung, baka kulat sulur tuchung, baka tengang tampung bulang, baka ijuk tampung penduk, Baka wi tampung tali, baka rutan tampung dana. Nyadi ngarapka semua bala kitai anang nginsit, anang mindah ari skrin enti baka kita ngena laptop kini ngena komputer ok tauka bisi ngena telefon binching kini maya tu. Kita ditu guna meda Pekit Kumang Gawai Dayak 2021 berebutka Piala Yang Berhormat Datuk Doktor Penguang Anak Manggil. Nyadi ngamba ngambi kitai enda masuk jam. Nyadi kitai berengkah enggau pengawa kitai baka ke malam tu. Nyadi enggau basa kitai ngangau ke Ketua Pemuda PDP Pampang N76 Marudi, Encik KC Andy Anak Ujang meri jaku pengelalu ngagai semua kitai. Keterubah iya, aku KC Andy Anak Ujang, Ketua Pemuda N76 Marudi, meri selamat Hari Gawai ngagai semua kitai. Meri tabi basa ngagai Yang Berhormat Datuk Doktor Penguang Anak Manggil, Menteri Muda Kerajaan Tempatan merangkap Adun N76 Marudi. Udah meri sukung ngagai pemuda N76 Marudi ngatur pekit kumang sechara maya tauka online. Kit Kumang tu digaga beserimbai enggau Hari Gawai Dayak dalam norma baru sereta mantaika ngepan kitai bansa ngagai orang bukai. Dalam pekit Kumang tu mega, bala pemekit deka madahka mesej pandemik Covid 19 ke benung ngerekai menua kitai. Aku mega meri tabi puji ngagai Jawatankuasa Pekit Kumang ke udah bendar ngatur program tu sereta meri terima kasih enggau sukung semua. Sekali agi meri selamat Hari Gawai, Gayu Guru, Gerai Nyamai. Terima kasih. Ngambi enda masau jam, kita neruska Pekit Kumang Gawai 2021 Piala Yang Berhormat Dato Doktor Penguang Manggil ngena norma baharu. Buang kala mansau mirah labus leka di empat upai. Engkerumbung mugung semampai ditebah ke tanda bangsa Dayak begawai. Aku deka meri tabi bansa enggau selamat Hari Gawai 2021 ngagai semua bangsa Dayak. Terima kasih ngagai pihak penganjur Pemuda Parti Demokrasi Progresif PDP ti udah mujur ngaturka pekit kumang tu. Enda lupa mega ngagai pihak Yang Berhormat Datuk Doktor Penguang ti udah bekerjasama dalam acara pekit tu. Aku tu meh Ilin Chuailing, beumur 19 taun, indai ku Iban apai ku Cina. Aku ngari Ketuai Rumah Louis, Sungai Embit, Malang, Bakong. Diatu aku benung belajar ba Universiti Teknologi Malaysia. Maya lepa, aku rindu macha buku, novel, semua semua nya suping enggau travelling. Kuruna. Kuruna ukai la indu dara bajik, tang iya nya siti nama virus ti chukup tebilang di serta dunya. Nama kedua ba iya, Covid 19 ari menua China. Pandemik Covid 19 tu chukup irauka ati kitai semua. Munyi jaku lalau KKM, anang ningatka prosedur operasyen standard, SOP. Siti agi te paling tepenting, anang ngesak sesemak-semak jarak satu meter mai penutup mulut maya keluar ari rumah. Nuan jaga aku, aku nyaga nuan. Nya aja ari aku. Selamat Hari Gawai 2021. Indai tindon naka me pemanah sarang kang tok mungo diukir pirak selampu belit nago dikena sida ke dara ngambi bajik baka kumang inyo de jawang uai. Aku indu bajik baka kumang. Landik betenun, beranyam baka endu dara lulung. Pandai bensera betusui ke leka timang baka selinggar mata ari. Aku tu meh endu Paulina Rika Juana, penatai asal aku ari menua Sibu, aku baru ngangkat kediri dara berumur 21 taun. Diatu aku menu nyambung belajar aku ba tikas ke tinggi agi iya nya Degree Pembangunan Sumber Manusia ba UTM Skudai Johor. Tabi puji ngagai semua, pesan aku senentang pandemik Covid 19 tu iya nya aram meh kitai bela sampal mendaftar nama enggau orang nerima vaksin. Kebuah pia, vaksin tu ulih nyadi keterabai kitai ngelaban virus nCoV 19. Sama-sama meh kitai ngambi peluang tu nguatka antibodi diri empu ngambika ba taun baru kitai ulih richah rami begulai betundi enggau pangan diri baka taun ke udah. Nya aja ari aku. Terima kasih. Buang kala mansau mirah labus leka diempa tupai. Engkerumbung ngugung semampai ditubah ke tanda bangsa Dayak begawai. Aku deka meri tabi bangsa enggau selamat Hari Gawai 2021 ngagai semua bangsa Dayak. Terima kasih ngagai pihak penganjur Pemuda Parti Demokrasi Progresif PDP ti udah mujur ngaturka pekit kumang tu. Enda lupa mega ngagai pihak Yang Berhormat Datuk Doktor Penguang ti udah bekerjasama dalam acara pekit tu. Aku tu meh Ilin Chuailing, beumur 19 taun, indai ku Iban apai ku Cina. Aku ngari ketuai Rumah Louis, Sungai Embit, Malang, Bakong. Diatu aku benung belajar ba Universiti Teknologi Malaysia. Maya lepa, aku rindu macha buku, novel, semua semua nya suping enggau travelling. Kuruna. Kuruna ukai la indu dara bajik, tang iya nya siti nama virus ti chukup tebilang di serta dunya. Nama kedua ba iya, Covid 19 ari menua China. Pandemik Covid 19 tu chukup irauka ati kitai semua. Munyi jaku lalau KKM, anang ngingatka prosedur operasyen standard, SOP. Siti agi te paling tu penting, anang ngesak sesemak-sesemak jarak satu meter mai penutup mulut maya keluar ari rumah. Nuan jaga aku, aku nyaga nuan. Nya aja ari aku. Selamat Hari Gawai 2021. Sarang kantok mua Diukir pirak selampu belit naga Dikena sida ke dara Ngambi bajik baka kumang inyo Deh jawang uai. Aku indu bajik baka kumang, landik betenun, beranyam baka endu dara lulung. Pandai bensera betusui ke leka timang baka selinggar mata ari. Aku tu meh endu Polinarika Juana, penatai asal aku ari menua Sibu, aku baru ngangkat kediri dara berumur 21 taun. Diatu aku menu nyambung pelajar aku ba tikas ke tinggi agi iya nya Degree Pembangunan Sumber Manusia ba UTM Skudai Johor. Tabi puji ngagai semua, pesan aku senentang pandemik Covid 19 tu iya nya aram meh kitai bela sampal mendaftar nama enggau orang nerima vaksin. Kebuah pia, vaksin tu ulih nyadi keterabai kitai ngelaban virus nCoV 19. Sama-sama meh kitai ngambi peluang tu nguatka antibodi diri empu ngambika ba taun baru kitai ulih richah rami begulai betundi enggau pangan diri baka taun ke udah. Nya aja ari aku. Terima kasih. Tabi basa ngagai semua. Aku Cynthia Jabi anak Entuni, berasal ari Engkelili lalu berumur 26 tahun. Baka ke diatu aku baru udah ngabiska pelajar ba tikas master dalam bidang engineering ba Universiti Malaysia Sarawak. Aku siku ari penyerta Pekit Kumang Gawai Dayak 2021 Piala YB Datu Doktor Penguang Manggil ke diatur Pemuda Parti Demokratik Progresif Marudi. Ngena awak tu, aku deka meri Selamat Hari Gawai. Gayu guru gerai nyamai lantang senang nguan menua ngagai kita ke nyambut Hari Gawai. Kerengkun ke meh runding sepenemu enggau kaul kitai maya Hari Gawai tu. Tang anang enda ingat mega kitai mesti nyaga pengerai diri lalu belalauka SOP ke udah ditetapka perintah. Ngarapka kitai semua sama bela gerai ari ti dirampit penyakit Covid 19 ke benung ngerekai tu. Ngarapka ba taun baru ila menua kitai nadai agi penusah pandemik tu ngambika kitai semua ulih begulai enggau ati ti lantang enggau diri sebilik sereta semua orang ti dikesayauka kitai di menua. Nya aja ari aku, jaga Sarawak, intu Sarawak. Terima kasih. Hai semua, nama aku Elisia Latai anak Braun, umur aku 18 taun, asal ari menua Kuching. Aku anak bongsu ari tiga iku diri menyadi. Nyadi baka ke ditemu kitai semua, penyakit Covid 19 ti majak nyerekai bedau apus ba menua kitai. Enggau peluang tu, aku deka mesan semua rayat Malaysia Sama-sama nitihka SOP nyaga pengerai sereta nyaga pemeresi diri empu ngira ba sebarang endur di rumah tauka di luar. Bekenaka sengkabung idung sereta bekenaka hand sanitizer. Sayauka diri empu, sayauka orang ti dampih enggau kitai. Nya aja ari aku, lindungi diri, lindungi semua. Pentaba ari indu pendai tampun puji, pandai besanggai, landik menangi, tukang nengkebang. Ngembuan mungkang dalam ati, bisi kunchi program. Kedua bali nama Dara Bengau Jengau Rukung duduk dedunga nyembah pengabang. Meri tabi basa ngagai semua kelebih agi penganjur program Pekit Kumang Gawai Dayak 2021, bala juri, kaban belayan sereta kita semua ke meda video aku tu. Salam sejahtera, salam Malaysia Prihatin. Aku Camelia Icha anak Inko, berumur 19 tahun, asal aku ari Bintulu. Ba penemu aku sentang Covid 19, tu jaku aku dituju ngagai bala mayuh. Mayuh di antara kitai nemu penyakit Covid 19 tu ukai utai dimain-main. Lalu, aku ngarapka kitai semua sama-sama nekan diri tauka nagang diri ari ke begelumu ba bala mayuh ngambika penyakit Covid 19 tu badu ngerekai sereta punas. Sereta nyaga jarak diri kitai enggau semua orang. Enti nadai utai ke penting tauka berat, tau nibuh beguai meh kitai milih. Titihka meh SOP ti udah disediaka perintah nyaga pengelikun diri enggau kitai diri sebilik. Sayauka diri enggau sayauka semua orang. Aku meri selamat Hari Gawai ngagai kita semua, gayu guru gerai nyamai, lantang senang nguan menua. Ooha! Diatu, amai meh kitai merinsa, tang jemah ila, kitai tau gaga ketawa laban kitai ulih ngapuska penyakit Covid 19 tu. Aram meh kitai sama-sama besampi, ngarapka sampi kitai tu bisa. Enda kubau, enda rumbau. Ooha! Bediri ketegi mantai kediri mai mua sempama mai diri pemajik mua ukai digaga ukai mega dibeli. Aku tu endu asi tampak mua baka senaya bulan pegari. Aku meri tabi sereta basa ngagai bala penganjur DPD Bahagian N16 Marudi sereta meri terima kasih ngagai Yang Berhormat Datuk Doktor Penguang Manggi ti udah beserakup dalam pekit kumang tu. Kedua bali nama aku Emilia Mary Jini. Beumur 25 tahun, deka madah kediri datai ari Tuai Rumah Louis Sungai Embi, Malang, Bakong. Tegepang ba dada maya besebut ke penyakit ti chukup terbilang ba abad ke 21, corona, iya nya Covid 19, virus ti chukup nusahka kitai sereta ekonomi negara. Semua raban patut beserakup dalam mutarka penanggul ti nitihka jaku sida KKM ngambi ngasi ke SOP sereta kena meh penutup mulut, nuchi jari, pemesi diri sereta jarak satu meter. Hashtag Anang Regau-Regau. Nya aja pesan ari aku. Aku meri selamat Hari Gawai. Terima kasih. Aku tu meh indu dara bajik begelar kumang bulan kembung tampak manchar pegari selalu ngasuh ati sida bujang berani bendar berai. Meri tabi basa ngagai semua kelebih agi ngagai bala penganjur program Pekit Kumang Gawai 2021, bala juri, kaban belayan sereta semua ke bisi meda video aku tu. Salam sejahtera, salam Malaysia Prihatin. Kitai sama bela nemu, pandemik Covid 19 tu udah jauh ngerekai serata dunya, kelebih agi ngagai menua kitai di Sarawak ditu. Aku enggau peluang tu mai kitai sama bela mantu ngelempungka pengawa perintah enggau chara nitihka SOP enggau atur iya ke udah ditetapka. Jaga meh pengelikun diri enggau diri sebilik. Sayau ke diri, sayau ke orang bukai mega. Semina enggau chara tu kitai ulih nulung ngurangka virus ke benung ngerekai. Meri selamat Hari Gawai, gayu guru, gerai nyamai, lantang senang, nguan menua. Ooha! Terima kasih. Selamat lemai semua bala di media rama. Yang berhormat Datuk Dutu Penggau Manggil bala akim ti nemu sereta pintar. Nya alai temalu ga aku bediri depan kemira laban mulut enggi aku enda lanchat ngerintai jaku. Tang semadi ke enggai meh tudah aku diasuh bala sida ini andai enggau ngeruh ai nyerambang gawai. Aku Veronica Berdai baru manggai 18 taun. Dua balik nama Kumang Mereti Tampun Kuching ngari ke menua Saratok. Ndai tinda Nako meh pengesal ati Di jungkal kandang dada Nebah sera nyawa dabung seleka Ni kita Bala tuai biak bujang dara. Kemaioh hari tu kitai bela ninga penyakit Covid 19 ngerekai di serata menua. Eii dei jawang wai. Ndai lidi nya alai kitai semua patut nyaga diri sereta semua mega rempung ati kitai ngemunaska penyakit kubit 19 Eii di jawang wai. Terima kasih. Nama aku Olivia Edwin. Aku siku peserta ari Kumang Gawai taun 2021. Aku ditu deka nyampaika mesej pandemik ngagai kitai semua iya nya Covid 19 penyakit munuh, titih SOP lalau sepekat, anang besendi betakah jauh. Semua shermat kitai selamat. Terima kasih. Dulu aku meri tabi basa ngagai semua te meda video tu. Taun 2021 taun ti kedua kitai nadai ulih begerempuru bala mayuh kena ngeramika pekit Kumang Gawai baka taun ti udah. Diatu laban kitai dilalau nelebaka diri idup dalam gaya norma baru berindik ari pandemik Covid 19. Enggau lantang ati aku meri terima kasih ngagai YB Datuk Doktor Penguang Manggil laban udah nganjurka Pekit Kumang Gawai Dayak 2021 kena ngerembaika sereta mantaika pemanah ngepan bansa kitai ba dunya sechara maya tauka sechara online. Nyadi ke sekali tu aku Bonica Bija, siku ari peserta disempama orang Endun Sundan Leludang Bulan Dara Gemala Tekang Intan. Pandai bejaku betipan-tipan landik ngajat ngelipat lengan rejat-rejat niki papan baka duan burung kenyalang. Nyadi umur aku 25 taun, penatai asal ari Jaong Sri Aman lalu diatu aku gawa ba opis swasta di Kuching. Ketegal ke pengerekai Covid 19 ba menua kitai Sarawak lalu diatu dibungkur atur bekurung aku nemu bala kitai kasak-kasak diau ba rumah aja nadai ulih mindah, nadai ulih pulai ke menua, nadai ulih ngaga pengerami ari gawai. Enggau peluang tu aku deka ngelalau kitai semua ngambika nitih SOP ti terit ke udah ditetapka perintah awakka ulih nagang pengerekai kes Covid 19 ti ninting hari. Tanggung pengawa nya ukai semina bepanggai ba atur perintah aja tauka frontliner aja baka pulih, lutur, bala misi. Tang nya bepun ari kitai empu, ari pengerai, ari pengasih, ari penemu, pengering, pengerindu enggau pengeliat ati. Kitai tu meh frontliner ke bala anak kitai, bala apai indai kitai, bala menyadi kitai tauka orang bukai. Pandak jaku, ke penudi iya aku deka meransang ngagai bala semua ba pengawa ba pengawa ngerejista vaksin awakka kitai ulih besaup ngemujurka pelin vaksinasyen. Laban tu meh siti chara dikena kitai nyeliahka. Nyeliah kena kitai ngebu ke penyakit ti majak berampit ba menua kitai. Kitai nyaga kitai. Nya aja ari aku terima kasih selamat ari gawai aku minta chelap embap minta gayu guru gerai nyamai bidik lansik betuah belimpah kaya raja. Ya. Sepuluh iku pemekit udah dipeda kitai ya. Jadi awakka semua bala judges enggau tauka juri kitai, okey, hakim, okey, benung meri mark ngagai semua bala pemekit tu. Okey, kitai agi bisi mayuh agi bala pemekit bukai. Kati enda pia deh. Kitai bisi 27 iku pemekit, okey, bepekit dalam Kumang Gawai Dayak 2021. Piala Yang Berhormat Datuk Doktor Penguang Anak Manggil. Aa. Okey, nyadi ngambika enda masau jam kitai, kitai ngangauka iya ti dipebasa Datuk Doktor Penguang Anak Manggil, Penolong Menteri Local Government Menua Sarawak sereta mega nyadi Kaban Kunsil Nengeri N76 Marudi meri jaku agi semua bala kitai. Sekali agi selamat gawai ngagai semua bala kitai Dayak ke ngintu gawai taun 2021 tu. Aku enggau kami sebilik besampi ngajihka semua kitai lebuh ngintu gawai tu lantang senang gerai nyamai mai tuah mai limpah lalu likun ngibun menua lebih agi baka taun ke ka datai tu ila. Baka selama kena satu ari bulan enam kitai ngintu gawai. Tang taun tu kitai ngintu gawai ngena norma baru laban ke pandemik covid ke 19 ke benung nyadi ba menua kitai ditu. Nyadi enggau tu kena kitai ngerami gawai taun 2021 aku enggau pemuda PDP N76 Merudi bisi ngatur siti pekit Kumang Gawai ngagai semua orang ke ka enggau bepekit tu. Sechara maya. Nyadi semua sida tu ke udah dipilih ke setakat ke diatu bisi 28 iko lalu dipinta ngaga siti video lalu nitihka kriteria atau chara ke udah ditetapka oleh jawatan kuasa penganjur lalu anjung ngagai jawatan kuasa awakka bala jawatan kuasa penganjur tu tadi ulih uhh meri hakiman ataupun adjudication. Nyadi aku enggau peluang tu meri besai terima kasih ngagai semua bala kita ke udah enggau pepekit tu. Baka nya mega ngagai Jawatan Kuasa Penganjur lebih agi bala pemuda PDP N76 Merudi ke udah kiruh ke dua tiga minggu tu ngatur lalu ngaga program kena kitai ngintu Gawai taun 2021 secara maya. Sekali agi selamat Gawai Gayu Guru jaga diri empu jaga meh kitai semua. Terima kasih ngagai Yang Berhormat Datuk Doktor Penguang Anak Manggil, Penolong Menteri Local Government Menua Sarawak sereta mega nyadi Kaban Kunsil Nengeri N76 Marudi sereta mega nyadi ketuai pengawa kitai ya dalam Pekit Kumang Gawai Dayak 2021 berebutka Piala Yang Berhormat Datuk Doktor Penguang Manggil. Terima kasih mayuh ngagai semua bala kita. Okey. Neruska pekit kitai, nyadika sekali tu kitai deka meda mayuh agi bala pemekit ke bajik-bajik ngena ngepan Iban sama-sama kitai meda. Hai, nama. Nama aku Lisinda dari anak David, berumur 20 taun. Aku berasal ari Marudei. Diatu aku benung besekula ba UiTM Cawangan Sarawak. Juluk ati aku deka nyadi pengajar ba sekula tinggi. Baka ke udah dilalau ngagai mensia mayuh, kitai semua dipinta nyaga pengerai diri empu. Enggau tu, aku ngelalau mensia mayuh ngambi sama nyaga pengerai, suah nyuchi jari, enggau kena meh penutup idung enggau mulut. Ingat, pia mega kitai mesti nyaga takah diempu sepemanjai satu meter. Ingat, kitai jaga kitai. Nya aja ari aku. Terima kasih. Salam meri tabi basa ngagai semua. Nama aku Emily Anak Anthony. Aku kumang ti suah dikanggau Mang. Taun tu umur aku deka manggai 18 taun nya ka genap 19 taun bulan tujuh tu ila. Aku bansa Iban enggau penatai aku ari menua Sopin Bakong, Tuai Rumah Igan. Pengawa ti dirindu ke suah digaga aku iya nya macha bup, ninga lagu ti dikerindu ati, nyumai lauk lalu bemain enggau adat bansa kitai Iban. Kelimpah ari nya, aku mega landik ngajar enggau begagaka ruti penganan pia mega ruti sarang semut. Aku ngarapka nembiak rebak baru ulih ngekalka adat bansa enggau pengawa kitai Iban. Diatu dunya nyu majak mansang. Nya alai aku deka neruska juluk ati aku dirempu, iya nya neruska pelajar aku ba Universiti Teknologi Mara, Kuching, Sarawak. Juluk ati aku deka nyadi accountant laban ari mit aku landik bekiraka barang lalu aku nemu besimpanka duit dikena maya tusah. Nya alai aku ngambi utai pelajar ba pengawa diploma accountancy ngambi ngemujurka juluk ati aku. Aku Emily Anthony. Kumang ari Selepin Bakung bepanggai sereta pechaya ke rambai enda mudah alah enggau penguji ti datai selagi dunya mansang selagi nya kaki aku nyingkang. Dikala buah ari lambu, dikala daun ari kayu, dikala basa ari penyiru, dikelala bansa ari jaku. Ditu aku deka meri penemu ngagai bala semua enggau masalah ti ngasuh ati runsing iya nya kes virus Covid 19. Virus tu siti penyakit ti ulih munuh enggau bisi timpuh inkubasyen ba sida ti betegu enggau virus tu sereta ke bisi tanda baka tabin, batuk sereta rengak. Ba awak ke sama mega, aku ngelalau rayat ngambika lebih bejaga enggau bekenaka sengkabung idung enggau mulut sereta hand sanitizer lalu nitihka SOP ke udah diratu perintah kitai. Sama-sama kitai nyuak tangan, nulung sereta ngemudahka kereja raban polis ti ngembuan tanggungpengawa ti berat, lalu nya siti pemar besai ngagai sida ngemataka semua kandang menua. Kitai patut meri kerejasama. Aku mega ngarapka program imunisasi menua ulih dilepaska ungku pengaji, pekereja enggau bala sebilik laban kitai deka ke ekonomi terus mansang taja pen menua betapi enggau pandemik Covid 19. Ingat, semua kitai nyangka bisi mai virus, nya alai seruran meh nyaga diri enggau bukai. Ngelingi kitai. Kitai patut berunding enda lama, ukai mudah deka nempa penyerakup dalam rayat ti bisi pupu raban bansa enggau jalai pengarap tang kitai udah ngayanka tu ulih digaga. Kepenudi sekali aku deka madah ngagai semua, kitai peturun Iban baka garam enda bulih segenggam, baka barau enda bulih sechapan, baka paku enda bulih semperan. Nya alai ngarapka adat Iban nyadi tradisi sampai ke tuai, anak Iban nyadi pewaris sampai jemah ila. Meri selamat Hari Gawai ngagai bala kaban belayan kami sebilik enggau sida ke nyambut Gawai. Gayu guru gerai nyamai, lantang senang nguan menua. Oh ha! Hai, selamat lemai. Keterubah iya aku deka madah kediri empu dulu. Nama aku Joanne anak Teresa Empiang. Aku endang sigi asal ari Kapit empu. Indai aku Iban lalu apai aku British. Diatu umur aku 18 taun. Juluk ati aku deka nyadi siku polis lalu pengawa ti rindu dikereja aku lebuh maya lepa nya betanamka sayur. Kemaya hari tu, kitai bela sama nemu rita pengelekai Covid 19 ti majak nyadi di serata menua lalu iya mega balat ngirauka ati kitai nyau asaika digenggam semengat barari. Covid 19 tu mai empas kena manah ngagai siko-siko mensia sereta ngagai pengawa ti dikereja kitai besehari-sehari. Aku besampi ngarapka orang ti dikesayauka kitai, bala kaban ke benung gawa ba dunya benung siga diatu, Ngambika kitai bela seruran gerai berari sereta enda putus pengarap napi pandemik Covid 19 tu baka sempama ti madahka agi idup agi ngelaban. Taja pedis kitai ka mindah kin kitu tang enggau semengat ke kuat kitai ulih napi penusah tu. Nya alai titihka meh atur ti udah diletakka sida pemesai menua laban enti kitai begempung kitai teguh enti kitai bepechah kitai runtuh. Ari nya tadi kitai ulih menang ngelaban pandemik Covid 19 tu. Meri tabi basa enggau ngelalu ke kita semua. Nama aku Angela Rundin anak Perancis, umur aku 24 taun, aku baru abis ba pelajar Diploma Culinary Art. Enggau peluang tu, aku minta semua bansa enda milih dini endur kita diau, mesti bedisiplin enggau nitih gaya idup baru. Semua mensia enggau pupu bansa diansak besaup sereta sepenemu ngelaban penyakit tu nyentuk ke punas. Enti kita enda bejimat, penyakit tu majak ngadaka gelumbang nyentuk ke ngerekai penggerai enggau nyawa semua orang. Kitai mesti liat ati, anang anang mindah kin kin kitu, ngabang anang sekali, ingat kitai bedau menang. Selamat Hari Gawai ngagai kita semua. Tabi basa nuju semua. Aku Agnes Sanek Adrian, umur aku 20 taun, penatai aku ari Bintulu. Charles Kehier kala nyebut munyi tu ngagai kitai, Juluk ati enda mudah datai lalu jelungan ba tengah jalai nuju orang ti nadai nemu pemansang dunya. Jaku lalau tauka peransang pengidup tu chukup terang didingaka kitai ngambika kitai ngembuan ati ti ransing. Tang sayau chukup sayau, mayuh agi rayat kitai rebak diatu agi tinduk jenak nyentukka sida nadai berundingka penyakit ti benung ngerekai tu. Coronavirus tauka Covid 19 ti disebut kitai iya nya siti penyakit ti ulih munuh beribu-ribu nyawa mensia dalam kandang sehari ari tiap menua. Kati kita agi deka betempap jari? Kati ke kita agi deka gaga tauka rindang ati? Tauka kita agi deka bepeluit kaki lalu ketawa? Ingat! Enti kita enda kasihka nyawa diri empu, kasih meh ke nyawa bala anak kita, bala bini tauka laki kita, bala apai indai tauka bala menyadi kita tauka orang di sekeliling kita. Kati kita nadai ngembuan ati ti siru meda anak mit ti udah ditinggalka indai indai tauka apai sida iya ketegal penyakit tu? Kati ke kita enggai idup baka taun ke udah maya kitai nadai dikurung perintah? Ingat. Nya alai aku ditu bediri ba ditu deka ngemai kitai semua ngembuan siti ati ti tegap aram meh kitai bela nyaup bala perintah, bala dutur, bala misi ngelaban tauka munaska penyakit tu ari dunya tu. Terima kasih. Enggau tu aku deka ngambi peluang deka meri selamat Hari Gawai nuju kita semua bansa Dayak di menua Sarawak ari aku Agnes anak Adrian Dara Bajik Tambak Mua Baka Senayak Bulan Pegari Dara mereti tuchi ati nemu kasih ke orang. Ooha. Endu dara bajik chukup mayuh pengelandik. Endu dara lawa pandai dichungai jari tiga. Aku Nidin anak Vincent, berumur 23 taun, asal penatai aku iya nya ari Sungai Rajang Sung. Aku diatu benung gawa nyadi siku pengajar ba sekula tadika di menua Sibu. Taun tu taun kedua kitai Iban nyambut gawai dalam PKP. Sama-sama kitai nitihka atur milih betagang ti suah dilalau bala menteri. Titih SOP, jaga takeh, jaga ulah. Sama-sama kitai munaska Covid 19 ti majak nyerekai di serata menua. Kitai nyaga kitai. Kitai bedau menang, kitai mesti menang. Jaga pengerai belama. Nya aja ari aku. Terima kasih. Dara tampak rita baka senaya bulan pegari nemu nganta tuchum ketawa enggau dabu sunga gigi dayang menti. Mai ati ti berani tudah dara menti meri tabi basa sereta sama datai ngagai semua bala. Kedua bali iya nama aku iya nya Endu Debbie Alessandra Uni Anak Jampi ke berumur 21 tahun, penatai asal aku ari Balingian. Keterubah iya, aku deka bai kita semua meratika penusah ti benung nuntung kitai, iya nya penyakit berampit Covid 19 ti benang ngerekai baka api benung mau. Kitai semua bela nemu penyakit tu udah mayuh mai penusah ngagai genap siko bala ruang bilik kitai. Ba penemu aku, semina kitai aja ulih nemu penyakit tu badu ngerampit sereta kelimpah semua pupu bansa dalam Malaysia. Kelimpah ari nya, kitai patut nitihka norma baru iya nya bekenaka sekabung idung enggau mulut maya bejalai tauka bebelika barang lalu jaga takah satu meter ari pangan diri sereta basu jari ngena sabun. Perintah menua Malaysia mega bisi ngaga program imunasi vaksin kebangsaan nyadi aku ngelalau bala kita semua ngerista diri ngena aplikasi MySejahtera. Kepenudi iya, diau meh di rumah. Ga kitai nyaga kitai. Ingat, kitai bedau menang. Selamat Ari Gawai, Gayu Guru, Gerai Nyamai, Lantang Senang, Ngua Menua. Ari aku, Debbie Alessandra Uni, Anak Jampi. Keterubah iya aku deka meri puji sereta basa ngagai Datu Doktor Pengua Manggil laban udah mujur ngatur pengawa Pekit Kumang sechara maya keterubah taun 2021. Tak suma meh aku nyuaka tapa kiba jari gerempung laban aku endang nemu YB sigi bisa dirasa nyawa merengung. Endang sidi di jari tunjuk kudung. Kumang Lenti ngembuan penemu penuh tibang, landik bejaku nurai ke kirai kertas labang, sentuku uban ngembuan perugan pugu penemu penuh tibang, Kumang Kedendang tukang nengkebang, dara sikar besi berani bejuluk Kumang Pesaka Ati. Aku Enyambai penatai asal ari menua jelai nama tampak rita iya nya Bintulu, lalu nyalaika pengawa bedagang. Tang sayau meh teriting puting sera nyawa aku enda nekis nyaris kela-kela baka aya kitai Tumas Tegong Laka. Ukai ke bansa landik nusi ensera munyi lemambang ke rindu didinga. Tang ditu aku deka bekunsi ke siti penyakit iya ke udah nyerekai ba menua kitai iya nya virus covid 19. Berindik enggau nya, kitai deka digerah nyaga pengerai diri enggau likun sereta seruran nitihka atur nagang pemindah iya nya SOP. Nyerumba musim gawai ti deka datai, arap ke kitai nitihka SOP ti udah dipansutka Komiti Mutar Penusah Ngenyit Nengeri Sarawak lalu ngemeran ke norma baru. Aram sama-sama meh kitai besaup nyaga pengerai diri sama diri ngambika virus Covid 19 tu ulih diputuska sereta badu nyerekai nyerungga menua kitai. Kepenudi pesan ari aku, anang enda ingat ngena sengkabung idung enggau mulut. Meri selamat Hari Gawai Dayak nuju semua bala aku ti dikesemak ka aku baka idung antara mata, baka dilah antara nyawa. Laban sida tu digela aku sigi orang pang ari kepayang rendam sepagi, orang ti tau munuh enggau ipuh ujung jembi. Tak kesal dinyuka kana dada meh aku tu diasuh sida ngerumba pekit kumang Piala YB Datuk Penguang Manggil ba taun 2021. Nama aku Jasmita Anak William ti bejuluk Endu Sudang Geluyang Bulan Dara Gembala Tekang Intan Pandai bejaku betipan tipan landik ngajat ngelipat lengan rejat rejat niti papan baka duan burung kenyalang. Aku mega dikumbai sida Dayang Simpan Pungai Angin Berega ke Negeri Batang Ai ke Lenggang Nyadi. Nya alai, enti tanah tusur lagi anang kita enggai ngatur awakka baka ditempa. Enti batang melintang lagi anang kita kakang sambung mungga. Jaku padah enggi aku, sekumbang tanah kitai udah tasah diempa penyakit, kenu ku sida rengak buah kubit nyadi. Anang sesekali meh kitai tusah nangi ati, laban pemeresi kitai jawai serembut juai reti meseti diperati ninting hari. Enti begulai kitai beasai-asai, duduk kitai betakah mimit, enggai ke kubit tau ngerampit. Mati lesi bebadi. Enti begawai kitai anang guai begagai. Ngai ke kitai ukum tuai laban perintah besai endang meri atur awak ke kita gawai kitai mujur enda nadai penyakit datai nyengali. Begelumu kitai tau badu. Kenu ku sida Datuk Kepala Menteri, beserara kitai gerai, begulai kitai parai. Nya alai sebedau aku nyurutka diri, enti jaku aku tadi salah, munyi anang ga kita lalu ngelanyi, enti penemu aku tadi enda menuku, anang ga kita lalu ngeredu. Ba awak tu mega, aku meri selamat Hari Gawai Dayak, gayu guru gerai nyamai ila ke kita baka jerumat besi kelapung tali, benang jera ila ke kita nemu nyait puak bangkit ambika pisit sebaka gaya. Awak ke kita nemu nyaduka menua diri empu ngambika menuku ari penyakit limpang. Tu aja ari aku. Terima kasih. Selamat lemai enggau salam sejahtera. Aku tu indu dara menteba ari, indu dara pandai tampun puji. Pandai besanggai landik menanyi ngembuan bungkan dalam ati. Bisi kunchi pun rang, kedua bali nama aku Endun Diana Minda anak Manan, panjai rekung duduk dedunga nyembah pengabang. Aku berumur 20 tahun, asal aku datai ari Pakan, Rumah Kilat Sungai Engkabang Tugong Pakan. Sebedau ku nerus pengawa ku, ditu ku deka meri chara-chara deka ngemunaska penyakit Covid 19. Sukut keterubah iya nya atur mindah betagang. Ba atur tu, perintah endang patut bejalaika pengawa atur mindah betagang ngambika ulih nyekat igi penyakit Covid 19. Pia mega, enggau chara nyekat pejalai tama pansut mensia mayuh ari menua bukai, patut diteritka bala perintah menua. Sukut ti penudi iya nya mensia mayuh patut nitihka prosedur operasyen standard SOP ti dipansutka ari Opis Pengerai Malaysia, KKM. Sama-sama kitai beserakup ngemunaska igi penyakit tu ngambika kitai ulih bejalaika pengawa baka taun ke udah. Indu dara tampak mua baka senaya bulan pegari semampai bajik dipeda mata ngasuh ati rindu berari. Indu dara buah pelu nemu beganu landik belagu. Indu dara belesung pipit ngembuan pemanis pandai bekait. Kedua balik nama aku Nurika Idi. Dara menti kuma pesaka ati. Enda kala dipandang baru iya dibantai. Aku berumur 19 taun. Lalu asal penatai aku ari menua jelai nama Tampak Rita iya nya Ulun Tayah Pakan. Kebuah aku deka masuk pekit tu laban aku deka ngenanka adat bansa kitai Iban. Buah dikelala ari langgu, bansa kitai dikelala ari jaku. Enti ukai kitai, sapa agi? Enti ukai diatu, kemaya agi? Sebedau aku neruska pengawa aku baka sehari tu, dulu aku deka madahka kita mesej pandemik Covid 19. Baka ke ditemu bala mayuh, mesej pandemik Covid 19 tu balat amat ngerekai ba menua kitai ba serata dunya. Nya alai, kitai semua mesti besaup nitihka SOP ti udah ditetapka bala opis pengerai ngambika kitai enda kena igi penyakit tu. Kebuah pia, ambika penyakit tu ulih dikemunaska kitai enggau lengkas. Nya aja ari aku. Terima kasih. Salam tabi basa semua, aku Patricia Eluna anak Juni, berumur 21 taun, berasal ari Tuai Rumah Jubang anak Aloi ari Kampung Tanah Merah Damit, Limbang. Dulu aku ngepun meri besai terima kasih ngagai bala penganjur ngadu pengawa tu ngambika enda terus lenyap bah ari terus ngangkatka ba pemansang pengawa baka tu. Ba dunya ti nantu manah tu kelebih agi penyakit covid 19, aram meh kitai sama-sama nyaga pemeresi diri enggau sediri. Nitihka meh atur ti udah diadu perintah. Nya alai kitai terus bejaga sereta nyaga pengerai diri. Kitai nyaga kitai. Enggau tu aku, Patricia Eruna anak Juni meri selamat Hari Gawai Gayu Guru Gerai Nyamai. Ngajar ari aku. Terima kasih. tabi basa sereta selamat nyambut Hari Gawai nuju semua. Aku tu meh Kumang Bajik tampak bebendang jelai rita ngasuh bujang sinu ngenang. Ngembuan jayau batu bulan landik bejaku betipan-tipan. Landik nyingkang ke kaki liut lembut ngelundai ke jari. Kedua bali nama aku Valerie Michelle Anak Ali. Umur aku diatu udah manggai 21 taun. Pun penatai aku ari Rumah Tembawai Lama Sungai Ranan Kenau. Aku peranak Iban Tulin. Pengawa aku diatu benung nyambung pelajar tikas diploma ba UiTM Sarawak. Pandemik Covid 19 tu siti penyakit coronavirus ke pemadu jai ke benung ngerekai ba serata dunya. Tanda kena igi virus tu iya nya tabin, batuk, senah seput enggau ke balat agi ulih ngasuh kitai midang lesi bebadi. Bekau penyerekai virus tu balat amat nuntung penatai pemisi menua ba dunya sereta pengerai bala mensia. Mayuh mega bala dibuai ari pengawa sida sereta pedis deka nempuh pengidup baru baka sebedau virus tu datai ngundang. Nya alai, dikena kitai ngemunaska penyakit tu, kitai sama-sama besatu ati ninga sereta nitihka SOP ti udah dipadahka perintah sereta nitihka chara idup ti baru. Nyadi, aku nengah panggau pekit tu deka nesau kitai semua aram meh kitai sampal ngambi vaksin Covid 19 ambika kitai ulih nyadi bala raban ti kebal tauka kelompok imuniti. Aku empu udah register diri ngambi vaksin nya aku ngasuh kita lalu ngarapka kita semua sama bela udah register. Kitai nyaga kitai, kitai nyaga Malaysia, kitai intu Sarawak. Kitai mesti menang. Nya aja ari aku. Terima kasih. Hai, aku Senanti Melan, 19 taun, menua aku ari Bintulu. Ditu, aku deka meri jaku pesan pasal pandemik Covid 19 ika benung ngerekai ba seluruh dunya enggau kes makin meningkat lebih-lebih agi ba negara kitai Malaysia. Pandemik Covid 19 tu ulih dikurang enti kitai sama bela nitihka SOP, bekenaka sekabung idung enggau duduk ba rumah. Hashtag kitai nyaga kitai. Pandemik Covid 19 tu enda ngira bansa tauka enda ngira umur. Janji kitai nemu nyaga diri empu enggau pemeresi diri empu. Tu aja ari aku. Terima kasih. Oohaa! Tabi basa ngagai bala kita semua. Aku Liana Caroline Anak Ara. Menua asal, menua tebilang, menua Kuching, Sarawak. Umur aku 21 tahun. Diatu aku benung belajar ba tikas degree Universiti Sains Malaysia. Aku enggau bepekit Kumang Gawai taun 2021. Enggau taun tu aku deka bepesan ngagai bala kita semua kaul enggau pandemik Covid 19. Diatu udah dua taun kitai beperang enggau utai enda ulih dipeda, enda ulih didinga, enda ulih dipegai. Tang utai tu amat nyelai ketegal iya mayuh menusahka bala kitai. Nya meh aku deka bepesan ngagai bala kita semua taja taun tu kitai nadai ulih begawai baka ke taun ke suba tang aku pechaya laban kitai ulih ngelagaika utai dikumbai kitai Covid 19. Nyaga pengelikun kitai enda kira ba dini alai kitai diatu laban utai ke nama Covid 19 tu ulih di perang ngagai kitai semua, kitai ulih negahka nama utai Covid 19. Laban ku pechaya dan aku besampi ngagai kitai semua wakka kitai taun tu ulih begawai enggau bala keluarga enggau bala bala menyadi kitai semua. Nya aja ari aku, selamat ari gawai gayu guru gerai nyamai lantang senang nguan menua. Aku meh dikumbai indu dara tampak mua baka senaya bulan pegari. Dara ngantak tuchum ketawa nanya enggau suga dabung gigi. Dara mereti tuchi ati, dara mentaba ari. Dara pandai tampung puji, pandai besanggai. Landik menanyi tukang nekebang, tinggal suara mawa negung ngerasik dini ari. Kumang asal menua Luban Ulu Batang Paku Betong, menua Linggir Mali Lebu, Ichit Gaduh Ujang Batu, kedua balik nama Evelyn Priscilla Mau anak Thomas ke berumur 19 taun. Nya alai, bekenang ke virus corona tauka Covid 19 iya ke benung merakai ba serata dunya, Dia aku deka meri pesan enggau lalau nyema kitai deka ngemutuska penyakit Covid 19 tu kitai enda tau bepanggai ba barisan depan aja tang tiap iku kitai mesti nitihka atur ti udah diberi perintah. Ngurung diri ba rumah nyema nadai bebatang pengawa ba luar, selalu bekenaka penutup mulut enggau idung ti pansut ari rumah. Selalu nuchi jari ngena penuchi ti ulih munuh kuman. Jaga jarak enggau orang sekurang-kurang iya satu meter. Kepenudi ari aku, aku deka meri selamat ngintu Hari Gawai Dayak 2021 ngagai kitai semua ke bebangsa Dayak. Ngajihka kitai gayu guru gerai nyamai lantang senang nguan menua. Ooha! Ooha! Aha! Nya aja ari aku. Terima kasih. Huh. Bajik-bajik magang ngepan chukup manah lengkap dikena awakka bala juri kitai, bala akim kitai bejalaika pengawa sida iya milih enggau mega nentuka ni bagi sida ke bulih gelar Kumang Gawai Dayak 2021 berebutka. Piala Yang Berhormat Datuk Doktor Paul Manggi. Pemutus iya ila deka dipeda kitai baru ari Facebook Yang Berhormat Datuk Doktor Paul Manggil. Okey, baka ke dipeda kitai diatu kena 13 hari bulan 6 ti ka datai. Ha, stay tune. Okey, ingat hari bulan tu 13 hari bulan 6 2021. Dia kitai deka meda sapa bagi sida ke bulih gelar juara nombor 2, nombor 3 enggau nombor ke bukai. Ha. Okey. Nya meh tadi Pekit Kumang Gawai Dayak 2021 udah dipeda kitai ari Facebook Iya Berhormat Datuk Doktor Penguang Manggil. Hari bulan ke dipadah aku tadi anda ningat ya 13 hari bulan 6 kita deka meda pemutus ya. Pemutus Pekit Kumang Gawai Dayak taun 2021. Perais Pekit Kumang Gawai Dayak 2021 Piala Yang Berhormat Datuk Doktor Penguang Manggil. 5 perais sagu hati deka nerima perais mata duit RM100. Nombor 5 deka nerima perais mata duit RM200. Lumur 4 deka nerima perais mata duit RM300. Lumur 3 deka nerima perais mata duit RM700 disempulang enggau trofi enggau mega sash. Lumur 2 deka nerima perais mata duit RM1,000 disempulang enggau trofi enggau mega sash. Kumang deka nerima perais mata duit RM1,500 disempulang enggau trofi enggau mega sash. Anugerah Dandanan Terbaik deka nerima perais mata duit RM100 disempulang enggau plak. Anugerah Solekan Terbaik deka nerima perais mata duit RM100 disempulang enggau plak. Anugerah Ngepan Terbaik deka nerima perais mata duit RM200 disempulang enggau plak. Anugerah Mesej Pandemik Terbaik deka nerima perais mata duit RM200 disempulang enggau plak. Anugerah Kumang Popular Pekit Kumang Gawai Dayak 2021 Piala Yang Berhormat Datuk Doktor Penguang Manggil deka nerima perais mata duit RM200 disempulang enggau trofi enggau mega sash. Penaja bersama Pekit Kumang Gawai Dayak 2021 Piala Yang Berhormat Dato Doktor Penguang Manggil. Penaja bersama Kumbang Enterprise. Perengka pemajik Pink Lady beungkus RM1,200. Tu nyengkaum Pink Lady Body Perfection, Happy Cream, Beloxa Purple Skincare, Fragrant Mist 6 in 1. Penaja bersama Kumbang Enterprise. Pekit Kumang Gawai Dayak 2021 Piala Yang Berhormat Dato Doktor Penguang Manggil. Perais Pekit Kumang Gawai Dayak 2021 Piala Yang Berhormat Datuk Doktor Penguang Manggil. 5 perais sagu hati deka nerima perais mata duit RM100. Nombor 5 deka nerima perais mata duit RM200. Lumur 4 deka nerima perais mata duit RM300. Lumur 3 deka nerima perais mata duit RM700 disempulang enggau trofi enggau mega sash. Lumur 2 deka nerima perais mata duit RM1,000 disempulang enggau trofi enggau mega sash. Kumang deka nerima perais mata duit RM1,500 disempulang enggau trofi enggau mega sash. Anugerah Dandanan Terbaik deka nerima perais mata duit RM100 disempulang enggau plak. Anugerah Solekan Terbaik deka nerima perais mata duit RM100 disempulang enggau plak. Anugerah Ngepan Terbaik deka nerima perais mata duit. 200 ringgit disempulang enggau plak. Anugerah Mesej Pandemik Terbaik deka nerima perais mata duit RM200 disempulang enggau plak. Anugerah Kumang Popular Pekit Kumang Gawai Dayak 2021 Piala Yang Berhormat Dato Doktor Penguang Manggil deka nerima perais mata duit RM200 disempulang enggau trofi enggau mega sash.